þetta er nú ekki í fyrsta skipti sem að við flytjum svona messu algjörlega úr Grallara Guðbrands. En við höfum alltaf hingað til gert að vera með latínumessuna, en núna blöndum við þetta meira með íslenskum sálmum, íslenskur introitus, og við erum með trúarjátningarsálminn Aleinasta Guð í himnaríki. Og það kemur nú eiginlega til að því að ég fór að skoða þennan sunnudag 19. sunnudag samkvæmt Grallara Guðbrands, og hann gefur svo marga skemmtilega möguleika sem eru gefnir upp bara í íslenskunni, og ég hef unnið þetta sem sagt alveg upp úr Grallaranum og síðan alla lestra upp úr Guðbrands biblíunni. Já. Og þarna verður náttúrulega ekki kveikt á orgelinu. Nei. En þetta er samt sem áður, sko, ég er búinn að útbúa hefti, sko, sem er með þessum öllum söngnum, öllum sálmánum, og þetta er svona fyrir þá sem að eitthvað eru inn í nótnarlestri, þá er þetta mjög aðgengilegt og í raun og veru svona frekar auðsungið ef mann aðeins búinn að kynna sér þetta áður. Og fólk hefur tækifæri líka til þess að, er það ekki að æfa fyrir messuna? Við ætlum að byrja klukkan 10 og fara í gegnum messuna og gefa fólki tækifæri til þess að æfa þetta. Já. Þannig að þetta er svona tækifæri líka til þess að fá innsýn í 16. öldina, eða hvað, í söng? Akkurat, söng og líka textana sem eru margir hverjir, þó sumir náttúrulega svolítið sko tyrnir, en aðrir algjör tær snilld. Já. Er ekki gaman að gera þetta? Þetta er ótrúlega skemmtilegt. Ég þori ekki að einu sinni að taka saman klukkutímana sem ég er búinn að nota, eða dagana sem ég er búinn að fara í að útbúa tónlistina. Já. En ég hef alltaf haft alveg óskaplega gaman að fást við að koma þessari gömlu kirkjutónlist, og náttúrulega stendur okkur næst í kirkju Guðbrands að koma Grallaranum hans á framfæri. En maður þarf svona tækifæri, sko, til þess að ýta sér í gang, sko, með þetta. Já. Og þá er þetta alveg ótrúlega skemmtileg vinna. Svo verður opnuð sýning eða hvað? Það er, við verðum með Guðbrands biblíuna og bækur, og svo er ég svo á ég Grallara líka sjálfur bara, sem eru yngri, sko, bæði Skálholts og